Taonani maita bampota Taonani okay. Nomu kudzwa pa bwino lomwe kunena kuti Vitumbiko Mumba Atula pasi udindo menana inawo makamaka ku NEC kumene kundithu ku chipani cha MCP. Ndiwowa akuti atula pasi chifukwa cha zandale zokokana zoti tithana nawe komano iwowa ndi still member wa MCP akuti izi mwina anthu mungoziona kuti chifukwa cha zimene zilili apapa komano ineyo ngati dolo pandale ndaona kale chifukwa iwowa chimene achitira izi mwina tusimukuona zimene ndikuona ine chifukwa zimene ndikuzeni apa ndizosiyana ndi zimene mutani mukuona. Okay, iwowa achita izi chifukwa chonena kuti ngati mukumbukira bwino lomwe iwowa ali ndi nkhani ku khoti, nkhani imene yoti iwowa amenera kukayima ngati MP ku Mzimba Central kumene kundithu kumene kunachitika ngati kuti akulimbana ndi azawo ankandawire ena akeso. Okay, iwowa analuza ma primaries kumene koko ndeno paja mukudziwa bwino lomwe kunena kuti iwowa anapita ku khoti kwenda kuti iye mupanga bwanji ma primaries ine kulibeko. Nde nkhani jamene kuyendera ku khoti kuyenda Njomba masiku akuyandikira palibepo tsogolo limene likuveka kukena nadzamvaso nena kuti iyayi chiletso chimene chicha achichotsaponso iyayi basi analuza komano iwowa anadzalengezanso kuti iyayi nkhani ilipobe ndithu. Okay, kupita chitsogolo kumbuyoko ngati mukumbukira achimwendo ananena kuti ngati wina wake angaluze ma primary ndi kuganiza zoti akayima ngati independent kudera kwa kumene waluzako tidzamuchotsa muchipani, tidzachotsanso udindo amene ali nawo makamaka ku chipaniko. Okay, ngati mukumbukira ine ndikumbukira zonsezo. Unduna amapereka nda president, chipani chilibe mphamvu kunena kuti chinchotsa munthu ngati nduna chanchani ndeno akhoza kupitiriza unduna komano iwowa atafuna kuonetsa chidwi kunena kuti afuna ayimepo chifukwa analuza ma primaries ndekuti agwetsa maudindosa amene ali nawo. Ndi iwowa asewera game ya changu kwambiri pa tauni, achokeratu wokha ndi cholinga kuti nkhanicha zikayendera mwa mtundu wina ku khoti akakwanitsebe kupikisana nawo ngati independent kudera kwawo kucha. Musayiwale kuti iwowa anapereka maambulasi kumene koko asanaluze ngati asanaluze ma primaries, anapereka maambulasi kumeneko osatiso kudera kwawo kokhakonso anaperekanso madera enaso komano ku Mzimba komweko. So iwawo ndaunena kuti adzangochoka nthawi imeneyo ndikulengeza kuti akayimabe whatever the case ku zisankho ngati independent. Iwowa aona kuti zimenezo zosatani ndi zosatheka, ndi nthawi idzakhala mwina itatha ndi aona kuti oho nditulukiratu pano, then kenaka muva chapo panonso muva nena kuti whatever the case kaya nkhani yakukhoti ndi wina kaya sindi wina koma ndikayimabe ku Mzimba ngati makamaka independent MP. Then mangofuna ndikutseguleni maso pamwepo kuti musaone ngati kuti angochita izizi yayi, achita pazifukwa zokhala ngati kuti akukakamirabe kuti akayimebe ngati independent. Otherwise anakatayima ngati independent anakachita uchotsa muchipani uwagwetsa udindo amene anali nawo kuchipaniko ku NEC. Ndeni mangofuna ndikutseguleni maso pamenepopo kuti mwina anthu ena amene simukuziwa mudziwe ndithu. Komano ineyo ndi diso langa lovuta kwambiri ngati Mr. Taonani ndinaona zimenezo zimene inuyo simukuona. Ambiri mwa inu muvomereza, ambiri mwa inu amene munabadwa ndi chidani ndine mungonena beora kuyankhulaso chani iswewe komano ndimene zontchito ndakuwuzani nkhani yake ndimeneyoyo ndithu. Bye bye.